Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, duwang eskwelahan sa Naga na grabing binaha, mayo pang klase ngunya na aldaw. Delivery rider na inatong sa spillway sa Buhi, Camarines Sur, nakuha kasulma sa siyudad kan Iriga. PNP minalabak, may person of interest na sa pambabadil sa sarong senior citizen sa nasabing banwaan. Mobile blood donation drive kang Naga College Foundation ginibong ngunya na aldaw. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Balik na sa eskwela ang mayoriyang estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa siyudad ng Naga. Alagad bako ang duwang eskwelahan sa siyudad na grabing naapektaran kan pagbabaha sa pag-agi ni Tropical Depression Amang. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Pareho ang naging kapaladan kang Mabolo Elementary School asin Julian B. Militon Elementary School sa pag-agi kang Tropical Depression Amang. Halangkaw na tubig baha na naglaog mismo sa saindang mga classrooms. Ang mga nakadukot sa lanob na instructional materials asin mga storybook sa kwarto ni Teacher Angeline Linares ang di pinasalbar kang tubig baha. Pinagpapasalamat na sa naninda na maayo makusog na duro si Amang na pwedeng magpatumba kan mga darakulang punin kahoy na harani sa saindang mga classrooms. O digdi yung baha, palangkaw ng palangkaw. Tapos po, ngunya na nagpapasalamat kami mayong gayong doros na nakaiba. Pag may kaiba po kayong doros, pati po yung mga kahoy ming darakula, nagkakataranggal po, turumba. Tapos tatamaan po ang samong atop. Ang mga bintana nagkakaparasa. Daiman pinaguhuna ni Principal Nil Manaog kang Julian B. Militon Elementary School sa Concepcion Pequeña na ang classroom na sedang pinagsarayan ng mga gamit na dating daiman inaabotin paglangkaw kang tubig ang inabot kang nakalihis na aldaw. Oo, ang igo kay kaming pigsararay na araming day man siya inaabot ng tubig. Pero ngunyan, inaabot talaga ng tubig. Ang nangyari, mas nga ning opisina, day kami naka-ready digdi dahil ang aram ko day di naabot. Tapos kang mga alas 4, alas 5 na ning hapon, ang gwardiya ko nag-text na ay nag-post sa kuya kan si picture na itong picture na ito pag hiling ako pag nawara na ni gusto sabihin yaw na sa loob ang tubig yaw na sa opisina ko. Para personal na mahiling asin makatautulosin kasuguan, amay pinagbisita ni School Division Superintendent Dr. Susan Culiano ang Mabolo Elementary School kung saan sinabat man siya kan mga nag-aramay na mga paratukdo na naglilinig sa laog asin luwas kang eskwelahan. Gusto tang i-account ang gabos, mga maestra, siyempre ang readiness kang learners, and it's good na while although na-lift na ang suspension kang work, yaon na po si ibang mga maestra sa ka-utility. Ngunya na aldaw, balik na sa sedang kanya-kanyang eskwelahan ang mga paratokdo asin mga estudyante, alagad ang ibang magurang katuwang kanduang eskwelahan sa paglinig. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pag-uurulayan ang Management Committee meeting kan DepEd Naga ang magiging sistema sa pagtukdo sa panahon na apektado ang eskwelahan kan sarong kalamidad arog na sanakan bagyo asin kaipuan magsuspender nin klase. Susog School Division Superintendent Dr. Susan Culano, dapat automatic na ang pagdistribuer nin modules sa mga estudyante para maipapadagos ang saindang pag-aadal. Actually, part po ito kang instructions sa mga school heads na dapat institutionalize na po ang pagdidistribute kang module. So, pwede na kita may option, mag-shift kita sa distance learning manggiraray na modality. Kaya saro po yan sa importanteng uurulayan. May magkakaiga po kami ng Mancom para ma-check ta. And at the same time, sabi ko nga ni, itong automatic na siya. Na once may calamity or mga inaasahan na incident, automatic na din ang response kang school and mga teachers. Padago sa mga bareta, mga estudyante na nakamati nin sobrang pagkatakot sa pagbabaha sa saindang lugar na pwedeng natakot o nahandal sana. Ipapasairarom sa debriefing. Details report ni Melvin Machado.
Sa pag-ikot ni School Division Superintendent Dr. Susan Culiano sa mga eskwelahan sa siyudad kang Naga na grabing naapektaran kang pangbabaha kang tropical depression amang isinugo kay ni sa mga school principal ang pagkondusir ng debriefing sa mga estudyante urog na sa pagbaralikan kay ni sa klase, partikularmente sa Mabolo Elementary School asin Julian B. Militon Elementary School. Bako lang mahiling ta ang readiness, pero sabi ko nga ni po sa early nga na conversation me sa mga teachers, i-debrief ang mga aki. Very important yan kasi dai man sinda magiging ready for learning kung dai pa maayos ang sa indangon niya na concentration dahil nag-experience sinda po ning lalong-lalo na baha. Ang debriefing sa mga estudyante na nakakamati o nag-agi sa bakong normal na sitwasyon ang importante subuot para maibalik sinda sa normal na kabutakan asin maipreparar sa saindang pag-eskwela. Importante po siya kasi kaya nga ni kita may guidance office, may guidance counselors, and we encourage teachers na maging counselors din kasi ang readiness kang aki ang permita po dyan na inaagapan. Pag may disaster, pag may insidente, pag may pangyayari na bako siya sa normal, kaipuhan ng aki na ibabalik duman sa normality. Yan po ang importansya kaan kasi garuman sa na po siya pag makulog ang ngipon mo, dahil ka makaka-attention sa klase. Pag gutom ang aki, damor na dahil maka-attention sa klase. Pag may experience, minsan po pati dahil hindi yan na ipapahayag. Kaya ang iskilahan, ang DepEd, iga po kita dapat ning arog kaya na laging institutionalized din, established na proseso, sistema, tangan yung mga aki maibalik sa normalcy and maging ready sa pag-adal. Mientras tanto, para kang Mabolo Elementary School asin Julian B. Militon Elementary School, may iba pang eskwelahan ng inabot tubig baha. Alagad, marikas na nagbaba ang tubig kaya balik tulos sinda sa pag-eskwela ngunya na aldaw. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Padagos pa sa mga bareta, puon kan suudma padagos ang paglibot ni Solid Waste Management Office Head Engineer Joel Martin sa mga barangay kang Naga na grabing binaha asin nakatipo nin dakol na basura para mahakot subuot ninda. Kan subagong aga binisita ni Engineer Joel Martin ang Julian B. Militon Elementary School asin nakipag-olay kay Principal Neil Manaog para matabangan na mahakot ang basurang iwinalat kan pagbabaha. Sa masunod na aldaw, magkakaigwa subuot ni Rabos ang SWMO asin sa Julian B. Militon Elementary School, gigibuhon. So ngunya po igwada kita nakadeploy ng mga tao, matabang po kay Julian Militon Principal, kay Sarniel. Tangani po na by Monday, malinig naman siya. Actually po sa aga, may rabos po kami, pig-kaulay ko po si supervisor kang SWMO na kung makanda kami ng rabos, hindi na po sa mga eskwelahan. Saro na po dyan ining Julian Militon. Tangani po tulos-tulos, by Monday, malinig na po tulos kita. Dahil na po mabala si mga estudyante sa pang-eskwela nila. Padagos pa sa mga bareta, napalaban ngunya na aldaw ang mga field trainee kang Naga City Police Office sa paglinig sa mga basurang iwinalat kan Tropical Depression Amanga, partikularmente sa likodan na parte kan Julian B. Militon Elementary School. Ang mga ini ang gikan pa sa Baguio City na matinir sa Naga City Police Office para sa saindang field training program hasta sa bulan nin Setyembre. Sa iba pang bareta, Barangay Council kan Dugkal Kamaligan Camarines Sur nagsurat sa DPWH na bayadan si mga may sadiri kang istruktura na hinakop kan sa indang road widening project. Halos sanggatos na mga residentes ang maapektuhan dito po sa road widening. Ngunyan, ang DPWH nagtaram na po na dahil po sinda mayong obligasyon sinda na magbayad ng compensation o replacement cost duman po sa mga istruktura o mga improvements na aabuton po kay itong road widening project nila. Kaya po ako po nagsurat sa district engineer, naghahagad po akong konsiderasyon na matawan man ining sa tuyang mga residente, sa apektadong residente, kahit ito pong replacement cost kan improvement in these structures na maagin kan road widening project. Base naman po ini sa Republic Act 10752 na
pirmahan kay ito pa po ni Pinoy, ni former President Pinoy. Sa pagbabalik kang news break, PNP Minalabak may person of interest na sa pambabadil sa sarong senior citizen. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Want to build a bright future? Now is the perfect time. The Mariners Polytechnic Colleges Incorporated will surely make your dreams into a reality. Ahoy! And be one of us. Be part of the biggest private maritime institution that leads you to be globally competitive. Choose Mariners. Be one of us. Choose Mariners. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Padagos pa sa mga bareta, nag-aponin basura sa tahaw kan tinampo sa Dugkal Kamaligan, Camarines Sur. Padagos pang pinaghahanap kan mga otoridad. Details sa report ni Jerome Breeze. Tambak na basura ang nanumpungan kaso bagong aga ni Kapitan Gabi Flores sa tinampong sakop kan Barangay Dugkal Kamaligan, Camarines Sur. Sigon ki Kapitan Flores ang nasabing mga basura ang posibleng inapon kan mga nagpapadyak na nag-aakonin bayad. Tangaling mag-aponin basura. Alagad pigapon sila sa mga lugar kan barangay na mayong gayong nakaisar na residente. Kaya iningon yan ang pigtututukan kan barangay council na masolusyonan asin mahanap ang may kagibo kay ni.
Kung ano yan ang saro sa mga problema tayo po ning tungkol sa basura. Ito bagong amay na naglilibot-libot dito sa barangay. At akulao na maray na pagsabat sa kuya na tambak ning basura nakalaag duman sa may puon sa may Nara hanggang pasiring duman sa Matubig na duman kaya area to na mayong mga harong kasi mga bago itong ginibok ng LGU Kamaligan na drainage system pasiring duman sa Matubig pasiring sa Bicol River. Kaso kanda subago dapol na basura ang mga nahiling pa duman na halos puro diaper kasi ining mga kanya igabot pa nga si mga residentes duman na halin ini duman sa mga nagpapadyak na nagpapabayad na 30 or 35 pesos kada sako. Oo, so minsan pagka kung saan na bakanting lugar na mayo sa ilang makailin, duman na lang pigapon ng basura. Nangapudan man ang opisyal sa mga residente na magipag-atabangan sa barangay, tanganing maiwasan na ang siring na insidente asin matukdoan may kagibo kaini. Pangapudan ko na tabi man dahil ka magparaarapon kung sa ilang kahirap man kan mga areas na lalo-lalo na kung ang mga apektuhan ang mga kaimanwata na dahil ka mo magparakuro ang basura na mapabayad ka mo tapos iapon lang yung kung sa iyo. So pangapudan ko man sa mga residentes na haring duman na kung aram nindo o nabibisto nindo ang mga taong kagibog kani ay paaram tulos nindo sa barangay na para maaksyonan ta asin mapundo ining mga araw kanyang gibo na nakaka-apektar sa gabos na residentes kan katuyang barangay. Para sa Gen TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, may person of interest na ang PNP sa Minalaba, Camarines Sur sa pambabadilgadan kan suudma sa sarong senior citizen. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Iguana ninpiga sususog na person of interest ang Philippine National Police na posibleng nasa likod kan pambabadilgadan sa sarong 69 anyos na lolo sa sayang residensya alas 4 nina magumaghawon sa Manapaw, Minalaba, Camarines Sur kasudma. Sigun ki Police Major Ronald Brugada, posibleng kabisto sa nakan na biktima nga si Artemio Valles, 69 anyos ang suspect na nagbadila sa iya. Tamanin bala sa kuko asin liog ang sinapokan biktima na tulos kaning ikinagadan. Naabutan kan sa iyan tugang na nakadapa na may dugo, ano, may tama na siguro ni ano man. Basta may dugo ang awak niya. So kung nahiling niya ito, na ano niyang garo gada na si may tama sa tugang niya, nagkapot na siya sa doktora, then si doktor nagkapot sa mga. Then duman nahiling ni kami mismo nagduman. Naling ang inatninganing assessment baka niya ako nag-attempt na habonan inida pag-abat ni medyo warak yung gamit pero kang si pag-ara-assist mi duman initial assessment mi garo nagkaigwang commotion kaya kumain ng warak ng gamit dahil sa initial commotion siguro and duman tigihiling mi na mayo man na warak ng kwarta o ano man na gamit. Naghihiling, naglaluwas naman sa mga investigasyon, nagdarbistado kang biktima ang sa iyang suspect. Kaya duman kami nagkuha ng lumana ang sa mga totok ang investigasyon ngunyan. Piga kukonsiderar man na isolated case na ang nasabing insidente sa lugar, asin pigiguhaman na marisolbar tulos ang nasabing kaso. Kaya yung kasong ini, although isolated ini, so pigiling ko ini may personal na di pagkakaintindihan sa ibang tao o sa kapamilya man o kabisto niya. Yan ang pangabudan talang. Kung arog kaya ni kitang tamang lugar diyan may pwede ka mo magdigdiyo sa opisina kang police and mag-file ng complaint dahil ka pwedeng iagi sa diring ang batas. May batas man kita na kung may reklamo ka mo, iagi sa tamang proseso. Bako ito kung gibuhan nindo ning masadirin na nindo. Kumbaga sabi nga ni kaya huwag nung ilagay ang batas sa inyong mga kamay. May proseso kitang masusunod. Kung araw ka na mangyari, so ika naman din ang hahanap ng batas. Para sa Gen TV 48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak.
Padagos pa sa mga bareta, mayo ng buhay kan madiskubre sa magapong parte kan Barangay Banao, syudad ning Iriga ang delivery rider na si Romel Carlo Tominio na taga-Buhi, Camarines Sur. Matapos piriton kaining magbalyo lunad kang sayang motorsiklo sa spillway kang Barangay Salay, Buhi, Camarines Sur kang nakalis na Miyerkules. Mientras na makusog ang sulog kang tubig baha. Sobraman ang pagkamundo kan misis kang biktima kan ma-retrieve ang bangkay kang MGRRMO sa Iriga. Mientras na nag-antabay man ang MGRRMO kan Buhi, Camarines Sur, kaibahan ang PNP asin ibang volunteers. Sa iba pang bareta, mobile blood donation drive kang Naga College Foundation ginibo ngunyan aldaw. Aram mo naman ang kumpletong detalye sa report ni junior correspondent Christine Reyes. Pinagkundisir niya na aldaw sa loob kan Naga College Foundation Campus ang sarong mobile blood donation drive kan Bicol Medical Center katuwang ang College of Health Sciences kang NCF asin Calamba Doctors College o CDC. Sigun ki Donabel Dasco, Clinical Coordinator kan Naga College Foundation, parte ang inisyatibong ini kang internship program kang NCF asin CDC sa BMC tanganing matauan ni natensyon ang importansya kan magkaigwa ning karagdagan asin siyertong supply nin dugo sa Camarines Sur. Napapansin po kasi namin na meron na pong shortage ng blood dito sa Camsur po. So nag-isip po ang BMC din ng para makapag-come up ng madaming blood. Tapos ang ginawa po nila parang yung final project po ng mga interns namin sa BMC is parang mag-conduct po ng mobile blood donation, which is ginawa po namin dito ngayon. First of all, BMC po kasi sa kanila talaga nanggaling yung main idea. And then po, Calamba Doctors, kasi mayroon din po silang 6 interns po from Calamba Doctors po. And then, NCF po. As of kami po ata yung pinakalas na school na nag-conduct po. Kasi tapos na po ang USI, tapos na din po ang UST. Kami na po ata yung last. Yung advantage ng bloodletting, especially sa mga interns or sa mga students natin, is na-expose sila sa proper practice, especially sa blood banking, na mapapractice nila in the near future. And for the community naman, syempre, ang advantage nito when it comes to need ng community natin sa blood, matutugunan ng mga different blood donation. So, sa isang bag, tatlong patients yung matutulungan natin. So, ito yung benefits ng pagdodonate. May benefit sa donor, may benefit din yung community natin. Sigun ki Maria Charity de los Reyes, nurse coordinator kan BMC, dakulang porsyento kan sa indang mga pasyente ang regular na nangangaipon ng dugo. Kaya nga ni dawa bakong bastante sa ngunyan ang supply sa probinsya, dakulaan sa indang pasasalamat sa mga barangay, LGU asin eskwelahan, arog kan Naga College Foundation, na padagos pinag-iinganyan ang mga aktibidad na nakakasalbar buhay, arog kan bloodletting na ini. Sa ngunyan po, nasa po kita, nasa okay kitang stage po ma'am, dakol kitang supply. Sa tabang po ka mga barangays and mga di po sila nag-cancel. And then yung mga organizations, mga schools na nakakanood ang mga aki na ma-appreciate po ang blood donations. Kasi dakulang tabang po yan sa mga pasyente may sa BMC. So, mga siguro po halos gabus na pagiging pasyente sa BMC is nagsasali ng dugo. Nilinaw man ni Jasper Dominic Armea, saro sa nag-donate ng dugo gikan sa Naga College Foundation na dai totoo ang salang paghuna kan kadaklan na makulog asin nakakapanlula ang pagdonan ng dugo. Siring man pinag-iengganyar kaini ang mga kapwa estudyante na magbali sa mga araw kaining aktibidad para makatabang nin marhay sa simple asin libreng paagi. To encourage na din people from other schools and even people from the community to donate blood kasi our blood can help not just one person pero a community of persons, especially patients in hospitals kasi hindi naman lahat ng hospitals with patients may blood bank na kompleto yung dugo. Ang NCF ang huring venue sa sereng ini nin mobile bloodletting kan BMC, NCF asin CDC. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.
Sa masunod na mga aldaw kan sa tuyang pagbabareta, may makakaiba na nakita sa paghatod kan mga napapanahon asin importanteng pangyayari sa satuyang komunidad. Siya hali naman sa sarong istasyon nin radyo digdi sa syudad ning Naga at sinyaon ang puso sa pagserbi sa satuyang mga kababayan. Satuya siyang bistuhon. Ako si Antoinette Eduardo, sarong babae na dakol aman ng pangiturugan sa buhay. Pero ang obheto ko, na sa gabos na ginigibo ko, ini makatabang sa komunidad. Nagabos na platform opportunities na natatao sa kuya, kang mahal na Diyos, and also kang mga tao na nagtitiwala sa kuya, magamit ko in a way na mas paining makatabang sa community kung yaon ako sa in. Nagpoon ako, I was given an opportunity but by someone that I look up to. Actually, kang enot, di ko ma-imagine sa diri ko na malaog pala ako sa media. Pero kang poon kang naglaog ako sa paagi kang radyo. Sa paagi ka ito, nabistado ko si mga kaibahan ko sa media, magigian ka iba. And at the same time, ang pinaka nakakapaugma sa kuya is itong nakakatabang ka sa komunidad. Na sa paagi kang media, kadakol kang natatabangan. Any sector, pwede mo sindang matabangan by disseminating information. Mas ko pang gustong pagtibayon, mas ko pang gustong itao ang puso ko, sigabos na makakaya ko, para mas makasirbi. As in para mas ko pang maipahiling na bilang sarong babae, as in bilang sarong media practitioner, kaya mong maging tultul, kaya mong makahatod ning tabang sa komunidad. So, puon kang pagpuon ko sa radyo, the rest is history, and up until now, I'm very grateful na part na din ako kang GNN. Welcome, Miss Antoinette, digdi sa GNN TV48 Naga family, asin sa GNN TV48 Naga Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga nangingenot na bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page, GNN TV48 Naga. Ako po, si Mark Mendoza. Sa ngaran kang mas pinalawig na pagbabareta kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs, makakaibanan niya to ang satuyang bagong kasangga. Padagos kaming mahatod sa Indonin serbisyo asin impormasyon. Bisitahon ang samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga istorya asin baretang bida an Bicolano. Mag-iribangan po kita sa Lunes. Ako po si Antoinette Eduardo. Ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.